Prithibi te ami khan olop homai thaka te hoshiar kuri kena thakibo nimite ekta bhabna enika share kuribole moi ahi ase. Etu ki ase na enika koile mane moi bishi bhabna kuri thake. Prithibi te ami khan thakia homai bhal nathakile bi, mil milap nathakile bi, mura din te toh bishi bhal thakishe. Enika dead body osor te misa koi thaka toh moi mon pra ekdam namana ekta moi sai ja toh le mane. Prithibi te ami khan ahia toh le mane, ami khan quotation likha khan pra koa nishina, etu bishi bhal quotation khan likhi thake. Ami khan prithibi te ahishe, dusra pra hi jonam kuri kena ahishe, dusra pra hi ami khan laga naam dishe, dusra logo hi ami khan thaki ase. Dusra khan pra hi funeral toh le mane conduct kuri di ase. Ami khan laga eku bi nai. Ami khan laga life prithibi te thakia homai sob dusra khan pra kuri dibole ase. Etu pra prithibi te thaka te sob logo mili kena thakile bhal. Sob logo shanti te thakile bhal. Kintu aji ami khan prithibi te sai jale mane, jinda thaka homai te toh mil milap bi nai, sa bi nasai, kotha bi nakoi thake, kintu muri kena funeral te toh le mane bishi bhal thakishe koina appreciate kuri thake. Moi laga mon te etu toh totally wrong ase, galti ase koina moi toh etu hi bhabna kuri ase. Etu pra ami khan prithibi te olop thakia homai, ami khan life etu thakia toh le mane last din ami khan laga mura din nimite kam kure. Ami khan life toh le mane bhal thakishe na biya thakishe, etu ami khan mura din te dikhi pai. Etu pra ami khan prithibi te olop homai thakibo, sob logo milibo, society sob logo milibo, aro morom toh le mane ekta pra ekta ke share kuri kena bhal thakile etu hi ami khan khushi ase. Muri kena thaka time te, etu tu modot kuribole, sabole, visit kuribole moi laga duty ase koi kena mon pura pra jabo dibo lage, ahibo dibo lage. To etu kam kuribole to life thaka time te kam kuribole ase. Etu pra ami khan believers khan etu mon te bishi ami khan rakhi kena ami khan life etu jonam pra loi kena last din tak dusra khan pra ami khan nimite kam kuribole ase. Dusra khan pra ami duijon nimite part loi dibole ase. Etu pra life olop thaka homai te sob logo mili kena shanti te thakia toh bishi bhal ase de koi kena ami viewers khan ke, family members khan ke etu kotha share kuri ase.